Бакъо йоцуш герз а, патармаш а латторна 70 бутт хан кхайкхийна Нохчийчуьрчу кхело 24 шо долчу вахархочунна Асхабов Жамбулатана. Иштта бехкала хьарчийна иза Лакхарчу кхело зуламаш дан кечам барна а, гӀаттамхойн тоба вовшахтохарна а. Оцу юкъанна ГӀалгӀайчуьрчу экстремизмана дуьхьало латточу центран куьйгалхо Эльджаркиев ИбрахӀим, цуьнан ваша Верна тӀехула кхин а виъ стаг дӀалаьцна. Коммерсанто яздарехь, батӀалхьажойн тобанера нах бу шеконашка эцнарш. Иштта хаамийн гӀирсашкахь гӀарадаккхарца, ЭльджаркиевгӀар байарх гӀуллакх къаьстина даьлла. Экажево олучу эвларчу батӀалхьажийн вирдехь болчу наха чӀирна дуьхьал вийна иза. Шайн гергара стаг хьалханча лаьттина Билхароев ИбрахӀим верна Эльджаркиев бехке лоруш хилла батӀалхьажоша. Карарчу беттан шолгӀачохь Москвахь вийна карийра Эльджаркиев ИбрахӀим а, цуьнан ваша Ахьмад а. Цхьана гӀишлонна хьалха шайн машенна уллохь и шиъ лаьтташ волчу заманчохь тӀевеанчу стага герз диттина вийра и шиъ. Цул тӀаьхьа къайлавала аьтто хиллера зуламхочунна BMW X8 машенахь. Нохчийчуьрчу талламчаша дехар дина Волгоградерчу шайн белхан накъосташка Лада Приора машенахь къайлаваьлла 32 шо долу Махмудов Хьасан лохуш гӀо де аьлла. «Волга Каспий» хьостане регионерчу талламан комитето хаам барца, 2016-чу шеран оханан беттан 3-чохь Шелан кӀоштарчу Гермчигара шен накъост волчуьра араваьлла дӀавахана иза. Цул тӀаьхьа цхьанна а гина вац Махмудов. Хьасан гинчаьрга я иза волу меттиг хуучаьрга шайца зӀене довлар доьхуш йовзийтина телефон лоьмарш. Къайлаха наркотикаш лело организацеш официалехь террорхойн тобанех дӀатоха лерина ю Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташ аьлла дӀахьедина шинарин дийнахь президенто Трамп Доналда. Мексикехь Американ исвахархо, кхо зуда, ялх бер дийначул тӀаьхьа Трамп Доналда Мексикан Ӏедалхошна хьийхира, Американ гӀоьнца лаьтта тӀехь наркотикаш лело нах хилла меттиг бита мегар дац аьлла. Наркотикаш лелочу организацин декъашхоша боьгӀначу гура нисбеллера кху беттан 4-чохь йоьдучу машен чохь америкахой. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь, социал машанашкахь.